Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Nur Baktiar, NBI 142200012, kelas A. Nomor 1. Gaya reaksi yang muncul, yaitu RXA, RYB, sama RYA. B. Nilai masing-masing dari gaya reaksinya. D1 sama dengan F1 sama dengan 15 Newton, F3 sama dengan 12 Newton, F4 sama dengan 5 Newton, F5 sama dengan 10 Newton, F5Y sama dengan 6 Newton, W2 sama dengan 2 Newton per M, F5X sama dengan 8 Newton, D2 sama dengan A, D3 sama dengan sigma Fx sama dengan 0, Rxa plus F1 plus min F5X sama dengan 0, Rxa plus 15 plus min 8 sama dengan 0, Rxa sama dengan min 7 Newton, sigma Fy sama dengan 0, Rya plus min W2 plus min F3 plus min F4 plus RYB plus min F5Y sama dengan 0. RYA min 2 kali 10 kali 10 per 2 min 12 min 5 plus RYB min 6 sama dengan 0. RYA min 100 min 12 min 5 min 6 plus RYB sama dengan 0. RYA plus RYB sama dengan min 123 Newton. Sigma MA 2 kali 10 kali 10 per 2 kali 5 plus F3 kali 20 plus F4 kali 32 plus F5Y min 40 plus min RYB sama dengan 40, 2 kali 10 kali 10 per 2 kali 5 plus 12 kali 20 plus 5 kali 32 plus 6 kali 40 plus min RYB kali 40 sama dengan 0. 500 tambah 240 tambah 160 tambah 240 min 40 RYB sama dengan 0. Jadi 40 RYB benar luas sama dengan min 1140 per min 40 sama dengan plus 28,5 Newton. Sigma MB RYA kali 40 plus min W2 kali 10 kali 10 per 2 kali 35 plus min F3 kali 20 plus min F4 kali 8 plus F5Y kali 0 sama dengan 0. 40 RYA min 25 kali 350 min 12 kali 20 min 5 kali 8 plus 0 sama dengan 0. Jadi 40 RYA min 3500 min 240 min 40 plus 0 sama dengan 0. Jadi 40 RYA sama dengan 3780, RYA sama dengan 3780 per 40, RYA sama dengan 94,5. Nilai gaya reaksinya adalah RXA sama dengan min 7 Newton, sigma Fx sama dengan min 7 Newton, RYB 2,5 Newton, RYA sama dengan 94,5 Newton, sigma Fy sama dengan RYB plus RYA sama dengan 123 Newton. Nomor 2. Sigma Fy sama dengan 0, RYA plus RYB min 6 min 4 min 18 sama dengan 0. RYA plus RYB sama dengan 46. Sigma Fx sama dengan 0. Rxb sama dengan Rxa sama dengan 0. Rxb sama dengan Rxa. Sigma Ma sama dengan 0 sama dengan 6 kali 2 tambah 18 kali 5 tambah 4 kali 6 tambah 18 kali 9 min RYB kali 10 sama dengan 0. 12 tambah 90 ditambah 24 tambah 162 dikurangi 10 RYB sama dengan 0.
RYB sama dengan 288, RYB sama dengan 288 per 10, RYB sama dengan 28,8. RYA plus RYB sama dengan 46. RYA plus 28,8 sama dengan 46. RYA sama dengan 46 dikurangi 28,8 sama dengan 170 sama dengan 17,2 Newton. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.